ase eritukeriga ria Jumaine ichi tariki 15 onemo mutinyo ugatano na kabiri mwanju murigire ichi tariki 15 chimutinyo ugatano na kabiri na kibwakire chinsemo chonsi chirionyo okonyora chibichi chigana bwegerio geriga kuru nchenkuru Matilda Obaigwa na Oboigo tukubaterana nere Mike Wills kurase studio kabiri kwene kia unatwanyale gusanga naye egati yali agenderete ase ense yaito ya Kenya kubwa muno narali agendete wataka ase chinsemo me yorogongo orwaguzi ndochinga nigo chinsa cyanyarire kuputuka korende ase ebiro viga ebiro vya embura enyinge ebiro byobukende okwanyoranga anamange akuba ka okolekana korende onye kwanyare kupuka akole buya iranere monguru ngambo yabona nawe nekero tocho chaka tuchake tore naye komo uika chinsa inye cyarero umambe karibu sana erinde tunyare ko origereria ayabereka okorekana na korwa aiga ase county ya Kisii mwancho murigereria nigo eamatemo korwa ase bunge ya Bobasi bono ere birero magega yo mwana obo munyaruka bwa 25 nebere gusire bugima bwae kale ase ense ya Lebanon korengana ne amateyo nigo munyaruko yo anyarete gusire bugima bwae magega yo kwegosa igoro yogosiria igoro yokorwara komosubati omwabo korende nigo ya matei yarere buna nigo bagendete ose nigo bagokora ebibarwa nabo igo nigo bagwitira amakon na kiro bakuboria bali bonse bale no wanchoko yabanyale kubakonya erio komoene omanchobo ase injira ere abene kigimomoliketo Daniel Ontiri Magega yokoigwa na korora chibicha hasi mitandao igoro yokorwara komosibati umwabo w'emyaka yigatua Emily Nyamoita umunyaruka w'emyaka 22 uyuchete kwerigeria na gukonya ya mate yabo nigo agetense na gukwa sense ya Lebanon numubero nigo gakire hasi nkendwe mo hasi chinsemecho hasigeka kimutinyo yo mubono ubatekana no buremerwa webitoki kwanete nere video call agante imotomere chibicha cha mesko yo ntorwarete elindaro rebunari kayeikera kana motomera chibiche china babete kagukumi unaimi na Grace ya rwarire kyagero rwarire sana bana rero chenjiri sana kekagera chibiche chiri chigachikomogosa inde chigachikoirubuge mabwa nomugano we amatiga kurwase kenyero kyanya byosi me yanyacheki ase bunge ya Bobasi me county ya Kisii yomugaka Henry Nyobuto nomonginoye Jenes Mokera abo babaire nebirengererio asukurwara ku mwana obo burure wa meningitis ase batumekene benyinge nasigeka kyumutinyo mubono bakorera mariga kubatekana no gukwa kwa mubosokano ku mwana obo unandiga nimbwato umwana urumurwaire urwarite meningitis ukorire emyaka 3 tari kwenyara njirende yonsi keregende to kumuchenji borire sareire abaigweto betari kunyara gutaha burendi bwani goboroboko bateba batumire ni benyinge nabono nigo baganire kurusi muberonye gusira Emily asense ya Lebanon ase baganire gwetania shilingi chirubu 15 na isato goikirania emeroberi